Mari kita jelajahi kerajaan hewan yang luar biasa. Tahukah kamu, hewan dibagi menjadi dua kelompok besar, yaitu hewan dengan tulang belakang atau disebut vertebrata, dan hewan tanpa tulang belakang yang biasa disebut invertebrata. Arthropoda adalah filum hewan terbesar di bumi yang mencakup serangga, laba-laba, dan udang dengan ciri khas kerangka luar keras dan kaki bersendi. Cnidaria adalah hewan air lembut seperti uber-uber dan anemon yang memiliki sel penyengat. Maluska adalah filum hewan lunak yang sering dilindungi cangkang, seperti siput, kerang, dan cumi-cumi. Echinodermata adalah filum hewan laut berkulit duri dan simetri radial, seperti bintang laut, bulu babi, dan teripang. Porifera adalah hewan bersel banyak paling sederhana yang hidup di air dan memiliki tubuh berpori-pori seperti spons. Pisces adalah vertebrata berdarah dingin yang hidup di air, bernapas dengan insang, dan bergerak menggunakan sirip, seperti ikan mas, hiu, dan lele. Amfibi adalah hewan vertebrata berdarah dingin yang dapat hidup di dua alam, mengalami metamorfosis, dan bernapas dengan kulit serta paru-paru, seperti katak dan salamander. Reptilia adalah hewan vertebrata berdarah dingin yang tubuhnya tertutup sisik dan bernapas dengan paru-paru, seperti ular, kadal, kura-kura, dan buaya. Aves adalah vertebrata berdarah panas yang tubuhnya tertutup bulu, memiliki sayap, dan bertelur, seperti burung merpati, elang, dan ayam. Mamalia adalah vertebrata berdarah panas yang memiliki kelenjar susu, tubuh berbulu atau berambut, dan melahirkan anaknya seperti orangutan, paus, dan kucing. Terima kasih. Sampai jumpa lagi di episode Profesor Leon yang lainnya. Be a champ with Eddie Cup. Jangan lupa follow, like, dan subscribe ya teman-teman.